iyo. Donc, izo problème ikao, leo inu ye compagnie uyo tsena. Hunu, amtsone, amade exemple yo uyo. Conteneur. Hama billet d'avion, nge pasha wandru waili. Ye conteneur yo, yende o port, bali emndru handa na wasilo port, wafanya valider, wapasha waili. Ola wa pvili hadja dja pasha dja mwa, kuna udjo pasha ba uso pashia. Kutsina billet. Halafu wadja warenge la conteneur yabaki waitsanganya harumwa billet ya mndru mndrwadji. Zende zibloqué. Zindja la manda. Kwatsuhandza wakubali wala maesque walipve. Halafu wadja wareme, ngodjo hundra kayi conteneur ladhimu ulipve 5000, sha waremwa la manda ya 8000. Ya surestari. Wandru wabandonné kwatsulipva. Parce que hunu, wadja wafanya shana sha ukaya, eka ngapvo problème mpaka Londres. Kuna udjo washitaki. Halafu wawo, hunu tsitsaha avocat wa maritime au niveau ya Farantsa. Ngawo wararu kapvatsi mndru kubali arenge ya Marseille, wamba yo kombi. Wanama wa Komori. Madhwamana wa Komori. Walio harumwa entsi, no walio hunu Farantsa. Rirenge miadi ya ukaya rido hadisi mbapvi, nkado ndraru harumwa mfumo, nde mfumbili, ne mfumtsanu, ne djumwa. Mfumbili, rihantsi ukaya iladhimu rido hamba ezitsohenda ne solution. Mfumtsanu, iladhimu rido hamba ze projet, eze situation yahe ntsi, ho pvondze, ne ze conséquences za husondani. Ye djumwa, rido onesa barnamaji randzo rizitrie ndziani, za udiscuter namna uzifanya. Juzi pvanu, avec un peu de, peut-être, colère, tsiandisa e barnamaji yahusu yeze heli yentsi yendao, bon, surtout mpango ha uhusu ye sport. Leo inu ikao ladhimu ketsandisa harumwa ye hatwari ya kelentsiza yentsi yahatru, harumwa ye transport, hususwan nde maritime, yo ndo urgent, sha hata transport aérien, randzi wo mkontsi wahao, c'est-à-dire ngapvo problème ya cadre juridique, ngapvo problème ya manque de confiance yahe maraiya wapvahizao nasi ma transitaires, ngapvo problème ya confiance yahatru ma transitaires ne compagnie maritime, ngapvo problème zahe ye daula wiyo, hususwan nde mahakama ya Komori, ne compagnie maritime, nasi ma transitaires, ngapvo ze habari zahe la douane, ngapvo ze habari zahe autorité portuaire de Comores. Wo ndo mpaka, ndo upande wahe transport maritime. Harumwa ye transport aérien, ngapvo hatwari zindji zikarantsizao, mana harumwa ye makungumanyo yandisao ye transport aérien. Tsena. Donc, oliho mimi mndru wa domaine wahe transport. Quand je dis transport, yapvo re aérien, re maritime, re routier, mimi mndru wahe domaine. Ngeladhimu rirenge shwa baha shinu, sha husu crise inu yahe transport maritime. Ridiscute, parce que ngamfikiri hama tsiparo fanya intervention harumwa Ortega Live, tsifanya appel ya états généraux, états généraux yahe ze transport. Tsiparo fanya appel ya proposition. Donc, leo sha rihantsi pvanu madhumuni yaka pvanu hindri. Ndo ukaya wa Komori mzidjo nyentsi pia. Ya ukaya waheya mashirika mararu yadjao Komori. Mashirika ya transport maritime yadjao Komori. Waha compagnie kwamba Maersk Line, ikao yo représenté wa ni Span Freight. Waheya shirika liko hambwa Work Line, lo représenté tsena ni Span Freight. Waheya shirika liko hambwa CMA CGM, ikao lo représenté wa ni Sornav. Tsikatsi mvumulani le shirika linu. Sornav inu ya ndo. Sornav inu, iza owenyiyo, ngamumrontizoni nyi ma journaliste, mwende mwatunde mdjuwe, parce que izo information zilo publié au tribunal de commerce. Le shirika linu, le shirika la mahususu, ikao nga madhwamana wa sirikali. Wo ndo wenyi le shirika linu. Baishwa wakati wakandra renge ze dhwamana, hama de ministre de finance, pour ne pas Ritsitsatsauwe ministre des finances, wende mwinyi le shirika la SONAV, ndena wandru wasaya, ntsina wavumbua yo tsi droit. Sha ministre des finances, hakaya pvo, haka unomewa en tant que directeur général de douane. Haka directeur nge haka urohana apvo ladhimu pvwake carence. Ntsudjuwa ha céder ze passation zahe sha apvo ngamba nuko pvwa conflit d'intérêt. Wo mpango mndru adjiri djoka hufanya, wahusu ze conflit d'intérêt successifs. Zafanyiha randzi wo nomination ya Jean-Marc, harimwa aviation civile. Randzi wo nomewa wa Yasseri Mwidzi harumwa ye ANPC. Randzi ho nomewa wa Kamal Soifu ho la douane, leo ministre des finances. Izo conflit d'intérêt, ikao ngaridjo ubua mpango rizambe, harimwa hadisi yontsi pia. Sha leo ngarindjiao harimwa sha rihantsi pvanu, nde madhumuni ya rihantsi pvanu. Madhumuni ya rihantsi pvanu, nde compagnie maritime ya Maersk ikao 80% yaheze transport ziroha Ufarantsa, hususwan hudja iho Komori, omasiwani, zo upvira par Maersk Line. Wadja wamba ukaya ngwarudiu. Wamba ngwarudiu Komori. Hata mimi tsu hati chargé conteneur ya Ndzuwani, e dernier bateau ika le 29 janvier, e conteneur yo e douane ifanywa en retard, wadja wana bani na récupérer conteneur ndjini pvahuwe, ba kwana huipvahiza. Tsika dji débrouiller par d'autres moyens, ni pvahize, hwenda Jabal Ali, idje rattraper ze bateau zilo iho. Hapvo kaya ngamina relation zindrwadji za compagnie zindrwadji. Bon, ye mana warudi hwindri. Handani handani nge ladhimu ridjiuzise. Pvanu Komori inu état insulaire, c'est-à-dire état insulaire, zinu zisiwa. Karitsina ndrongoo rifabriqueo harimwa entsi. Ezindru zahatru pia zola pvondze zidja. Karitsina mba hindru ripvahiza wenda pvondze eka wanu ngodjo kodja watsahe. Yapvo eka ngaripvilivawe fret, si ma transitaire hunu, mana pvo mi tsi ndo ulipvo. Pvala mimi transitaire, en tout cas mi mandataire, mi tsi commissionnaire de transport. Parce que pvanu hunu Farantsa, haina mndru ulo na magari mayili ngutsoamba ye transitaire. Hadjuha hafanya conteneur. Haina mndru na magari mayili ngutsoamba mimi transitaire. Ya roha hunu hata shinu 900. Na pvo ye conséquence yo wo Maersk waye ndate problème iyo, mana hadja créer mba nukwamba oligopsome. Ani hafanya plusieurs demandeurs, yeye ngena monopole. Donc ha imposer wandru. Izo yandzao yeye. Mimi tsirenge hadi randzi hali tsiziya, mimi, Kitumira International, tsiziya, ntsudo renga conteneur za Maersk. Komori kaidjanga mndru ngutsaho Maersk, mimi mrumwa, c'est-à-dire mandataire. Mi usous-traiter na mndru mndru adjesa tsi ndami, tsiziya. Parce que mimi, ntsuafikiri ukaya ngamumlipvo 52 000 euros par mois, ndo amba mi petit chargeur, wandru walo hunu uko waza hata mwanadamu. Wenye le shirika uko waza hata mwanadamu. Uwona wandru hama mbwa, mimi ndjadze helilo. Ngamufanyilo hazi, wewe ngawe ubiro, halafu dono na tsi hindru. Inde mentalité yahe ministre finance wahatru, par exemple. Ra wandru hazi wahahe, ra ma subordonnés, kapvatsi hata mwanadamu mwendza nkili katsi nda ya eche, bahi yende heli ya Maersk hunu. Bon, yo parenthèse. Bon, problème ya djiri hindri. Pvanu nge ladhimu wandru wadjuwe ukaya, ye crise yahe covid inu, idja itsungeza wanadamu walamuha, warambuwa ze vulnérabilité, c'est-à-dire, e pvanu ngasi faible hindri, si zisiwa. Ikao si ubale zindru zahatru pia pvondze, pvwadja pvwandje covid. E covid inu pvo yadjiri hindri, kapvatsi mndru ya anticiper, hata Farantsa pvanu pvwapvo, kwadja anticiper. Wakati yahe reprise, zihundri haze conteneur pia, zihundri hangizo harimwa na pays secondaire, Komori, hula pia zibaki. Halafu katondra djabuwa, eba, e transport. Omwandoni pvwa mndru akanga pvo crise ya équipement, kapvadjakaya conteneur. E mashinwa wadja hunu Farantsa, wadja wakaulipva ze conteneur, wezipvahiza vide, 2000 euros, wezipvahiza wezi positionna mweze port asiatique. Ihundri ha hunu, période ya décembre, hudja mai, waka crise d'équipement. Wakati crise d'équipement ya régleha, en partie, wahundriha crise ya place harimwa ze bateau. Pvo crise ya place ya harimwa ze bateau yandjiya, wafanyiha ye incident yahe canal de Suez. E canal de Suez i bloqué pendant 2 semaines. Pour rattraper ça, ngodjo ka u décaler 2 semaines, il fallait au moins 2 mois pour absorber e transport yatsufanyiha. Et ye ugérer au niveau mondial le marché de transport maritime, ngedjerwao par les Chinois. Ils achètent les capacités de chargement. Ani ngwahulao place amwe navire wazipositionne. Donc leo conteneur yakaoroha, par exemple, Guangzhou, hwenda Dakar, idoka ya 2500. Apvaha ngiyo 10 000 dollars. Conteneur yakaoroha Afrique du Sud, Chine d'Afrique du Sud, 1500. Apvaha ngiyo 10 000. Wanu ngwadjo kodja positionner bateau hunu, wapvahize 5200, wakati yo 5600, hwenda Moroni, hau hwenda zingine, hau, c'est pas, na apvo hunu ngwaona aller-retour. Donc, wakaya problème ya capacité. En général, capacité apvo ndeze équipement, na capacité dans le transport. Itsongeza pvwaheya crise, pvwaheya crise yahe ye fret, ani mapesa wandru wakolipva kamwe ngupvahizo. Halafu, daula zindji wadjirangwa ukaya pvanu ngwamwa vulnérabilité, nge lazimu stratégie nationale ya ukaya wandru wa maîtriser transport maritime. Wandru wa maîtriser ze facteurs ikao karatsu maîtriser. Halafu, hamtsonisa exemple, Président Macron hadji déplacer. Hwenda Marseille, hende haono CMA CGM, hawa supplier, hawambia ukaya mtsiheze transport vers le dôme, c'est-à-dire Mayotte, na déjà la situation est compliquée. Halafu karandza waheze tsena, mana hunu ngapvo inflation généralisée due he transport maritime. Inu mna genèse mtiti mwelezeni. Donc, harumwa crise ya covid ila, wandru pia wabaliliwa. Harumwa ze ntsi zindru wadjihundru Farantsa, raka udoni kwa 1500, 1500, 1500. Hau 2000, ça dépend, raka ngwana chômage partiel. Ye ntsi yahatru itaondro mwa chômage partiel. Kapvadjakaya mesure d'accompagnement, hadi tsena djaka ubalila wandru pvahanu wandru ngwadjalipva patente, na mashaka na problème. Ka sisi ma indépendants, wandru waka iho kapvatsi hata mndru yalipvwa. Kodjo hamba ma fonction publique. Ngwaona problème, wadjafanya mesure d'accompagnement, ni yahe ma commerçants, ni tsoka uyontsi. Wadja hamba hanu ngwapvola douane ze produits sanitaires. Na pvo wowo wao, ezi shahula wizo zi wahuzao, Onicor na zila pia kwadja tsopvo hata 1 centime. Ngwadjafanya hata subvention tsoka uyontsi. Surtout na wala Msaidie, wakaudoto wezi bwi ukaya hari, kapvatsi transparence mapesa Djibrilu. Na pvo wanikiwa mapesa Kenneth, wanikiwa na mapesa accompagnement yahe covid. Kapvatsi hata mndru mdzima, wa entreprise, wa entreprise tsoka uyontsi, yadjo amba hanikiwa msaada utsoka wontsi. Rien du tout. Au contraire, hata wadjoro hapvo, la douane heziwa. Magari 1500, tsi djino bindo, ndo belezo pia. Ziheziwa pour rien. Donc, izo mongoni mwa izo ndrongoo ikao, mndru nguono ukaya, ntsi hama ndiyo ngwafikiri ukaya, ye namna djeri toko shinda fanya maîtriser, au maîtriser ye coût de transport, état insulaire hama nde inu. Comment on peut fixer la demande de transport au niveau de Comores pour pouvoir baisser le prix ? Non, non, non. Ah, ah. Eza djiri hindri. Eza djiri, yo apvo apvaha ngamdjuo harumwa ze causes za kwatsongeza ma SK warudi. Eza djiri handani handani, e sirikali wa décider ko, e madji ya Limbi, kapvatsudja conteneur. Kwatsunda mapesa la douane, apvo kwadjo hangalia. Harumwa, haina pvahanu pvwandja mapesa direct ndo watsuna shwa, waheze mapesa. Izo ndizo wafanya. Wenda mwa ze meli zidjao, wamba apvo ngarangizo droit de mouillage. C'est-à-dire que meli himi, pvala nge pvahuwao, ngwadjoka ulipvisa. Na apvo meli ya sima nge bakiwe pvala, hata idjoka utimizi mifumo miraru ipvahulwa, parce que kapvatsi équipement, kapvatsi moyen, mpaka mashala. E capacité he port yahatru, yo kedji urenga gros porteur, c'est-à-dire apvo ke tirando, ani, pvala pvoko handise meli uso pvontsi, ho huzimu. Eka dépasse 4,5 mètres, yo kena udjo ndjia, harumwa e port yahatru, apvo mpaka himo baharini hule, ondro ndo pvala mashala, ondro pvahiza. Halafu wewe, wawo uvundzo mhono kutsudjo fanya hazi, ndo ngwandzo mimi nihulipve ye retard yaho wewe. Ngwandzo udune ngeze mapesa. Eza pvili tsena ngapvo wandru watsohelewa. Pvanu mrentsi pvapvanu wandru kwatsohelewa. Pvanu mapesa ya mvio kantsi u, hau meli ndjiao, ila kambwa tarifu lambwa redevance. Redevance, yao mapesa warumia, ladhimu nihuredjeze. Na iyo, ye redevance iyo, ye redevance iyo, iyo yo hudja. Ye redevance iyo, iyo yo hudja. Ha hindri. Yo hudja, ha investissement wafanya, rakubaliana ukaya. Ze investissement zinu ngizo 20 millions, ngamzifanyo, ili na améliorer service, halafu ngamnyongeze mapesa, ndécupérer mapesa. Ende fasiri ya tarifu. Sha kuno tsudjo décider uheze tarifu, na pvo service yaho ngiyo mbi, e service yaho ngiyo mbi, ngamlatso wakati, mi ndedja mwe port hanyu ngamlatso mapesa. Donc le port de Comores, il est devenu le plus cher au monde. Izo ndrongoo djoka udja zindjiye. Mpango, mpango, parce que amwe hadisi inu, ngapvo dhwamana zindji. Ngapvo dhwamana yahatru si ma transitaires, ngapvo armateur, ngapvo mahakama, ngapvo la douane, ngapvo ye direction maritime, ne ministère des transports. Kapvatsi cadre juridique. Donc, idja. Maesku wa décidé uka ngwarudiwo. Hasababu nde hadisi iyo. Ya ukaya, apvaha inu, ye port ngiyo hali, halafu tsena yo nde cause ya handani, heze taarifa za sirikali, ole ukaya wafanya système ya u attirer, ili wa baisser coût de transport, parce que environnement macroéconomique, yo mndru kadji utarumu, sha ngapvo macroéconomique, yo nge hu imposer wo. She environnement microéconomique, wewe nde udécider, c'est-à-dire microéconomique, mi nde udécider kaya, kayiri nifanye namna, nifanye attractivité yahe port yahatru. Kayiri nifanye namna, ma armateurs wadjo hatru. Iyo wewe nde udjo décider, iyo politique fiscale, politique d'accompagnement, politique d'allègement, ainsi de suite, na avantage. C'est là où attirer, ou fixer offre de transport. Ili u baisser tarif. Par exemple, créer zone franche, par exemple, fanya zone de logistique, ya sous-traiter les grands groupes comme Amazon, au tsikenda hupvi, wafanye branche au niveau de l'océan Indien, izo mesures za fixer. Et développement yahe transport au niveau local. Kwadja ifanya. Ngapvo mesures za accompagnement ya entrepreneur. Sisi ripvahizao. Ya lazimu ri permettre, ri supporter choc yahe hausse yahe fret. Ilo indépendant de nous. Non, non, kwadja fanya. Sha, wende yapvo no waheza uze tarifu za heze muyadji ne zitsigindini, parce que watsaha mapesa. Donc, eza pvili tsena. Ngapvo faute yahatru, si ma transitaires, ma chargeurs, mimi wa handani. Leo inu, Maersk hadja faciliter, mana sema kwatsukubali ufanya hazi ndasi na ma petits transitaires. C'est-à-dire, sisi wambwa ma petits transitaires. Kwatsukubali ufanya hazi ndasi nao. Paka upasser par des grands, des NVOCC, c'est-à-dire ce sont des grands transitaires, mais qui sont considérés comme armateurs. Par exemple, DHL, Bolloré, Ferron, Africa Line, tout ça. Nge lazimu passer par eux pour pouvoir commander des conteneurs. Na pvo iyo intermédiaire sa tsena iko ngendjezao. Donc, Maersk, heni mndru na kabisi hunu. Ngutsonda djandziha, hanikwa kabisi ya import-export, ndandja ha commande conteneur. Ha commande, ha commande, hikadja, halafu, wanu walo hunu. Ye compagnie ndiyo uyo, mndru kudjua baka ngudjo pvahisa le gari linu ha 1700. Conteneur ngiyo 6000. 6000 divisé par quatre voitures, ça fait à peu près 1750 euros. Ngondo parisa wona baka mdjuna gari gara 1200, 1300. Pvaha kubali hende. Ola harenge parce que katsina. Na pvo ze colis za conteneur za Komori zikwa zidoka na colis zindji. Mi ufanya conteneur ya Congo idjaya, conteneur 76 mètres cubes idjaya. Sisi, hushinda ufanye colis conteneur complet, idjaye colis ndruvu, yapvo ngandzo ufanye 4 mois. Nge ushinde widjaze. Apvanu ngwarengo magari, pvahala nguprofita renge le gari harobo kume, harobo kume, harenge mapesa hali, katsulipviye conteneur. E conteneur idjaye bloqué. Yo faute ya Maersk parce que yo problème ya handani. Donc, ngapvo wala ma client. Le mndru adja namba, ah, mdjo korenga mtsango, nkado 19. Mimi ngamu plaisir ze conteneur, humnika conteneur. Ah, pvala tsisindi titrahilwa. Ah, pvala mdzadze wangu nge mwadele dzitso, hende Dar es Salaam. Ah, pvala djau. Kwa kawalipvi. Halafu, hundre mbidi lipvwa, mbidi kedjalipvwa. Eke mbidi lipvwa, mbidi kedjalipvwa, huzingamanyiha. Halafu, wewe wotowa mapesa yahaho ha uposhoni. Hulipviye conteneur. Sha ye sharia shatrilwa ni Kamal Soifu, hola douane pvaha inu, mimi transitaire baanda pvala ula client tsulipva, ngam obligé nditsina mdédouaner zindru zahe, hadi ntse pvahanu nziyehe, hata usiku djudja nilipve, ala pvahe ye katsonda nilipve. Yetu djamba pvala pvala pvo kabili gidji, pvala pvo Kongo za shinga zidja zihibwa, hauta mo problème kikalipvi. Izo nde ze problème zahatru sisi, karitsu solutionner. Halafu leo ka mndru hadja ha Kitimiri, kadja shindo pvahiza. Hando hazida kadja pvahiza, ngutau hadjo ha Kitimiri, aru ha Kitimiri. Mimi ndaparo kubali narenga mndru musema na zo pvahiza yo handi. Mimi nde je suis le seul nkofanya heli yo, kwa ma client hangu wadjuma yani pia. Hata tsiziya groupage ngamina ma client mahususu nkorenga colis zahao. Sha mi karenge colis za hena mndru. Tsamba ngamdji concentré ndo nika mndru conteneur basi. Halafu leo ngudjo enda uhari mndru ndo pvi, hata mndru ndo pvi, hata mndru tsudjo hata ndzele dzina lahe, ngomba hari transitaire, ngo parisa mndru colis halelema, henda nika mndru zi colis, na pvale te mndru wala kadjo handzi hale dzina. Yapvo le dabanda ihaunda we. Halafu ze conteneur zo waswili Moroni. Waka ilo pvo Mwenyezi Mungu ndo mrehemu, ngondo hadhulumu, ngondo pvala dafanya procès, habuwa ze conteneur za wandru, e transitaire harenge, habuwa le conteneur, harenge ze colis nikenza pvangu mi tsibaki hunu ndjalipva tsi ndo ilo deni ni Maersk. Na pvala ilo pvo nde habuwa. Yo nde mahakama. Hau leo inu, ngapvo faute ya sa tsena. Leo tsipvahisa conteneur 10. Zini hundru parce que mwanama Ali Muhammad Darwesh hafanya conteneur. Harenge conteneur nane nami. Mois d'avril, na moto client wahangu ulo Valence. Harenge conteneur nne, hale mi wo exige kamna nike 50%. Uwo tsi mndru ntsi ndjarenga hata. Halafu idja parce que tsifanya handani zipviri ndro, tsifanya ndzima ipviri ndro. Ridja rifanya pvili yo, zipvwadjiri problème. Oye mapesa mangu djukaonera kadjanereya. Halafu, wola mwanama Ali, halipviza conteneur zahe piya, tsizilipviya. Oha Maersk, ngamina ze reçu. Amini wa Span Freight ngudjo nda utowe barua zahangu zitowe waonise. Sha wanu Maersk, waharaya wabaki wana udja ulibere ze conteneur za Ali Muhammad Darweshi, bahari, wola client wahangu wa Valence kadjalipva mois de juin. Yo mna problème, yo mna parenthèse. Halafu, yapvo ye ulo ganyando, nde sirikali na Maersk, parce que pvala conteneur ba kopore, ba dépasser ntsi hukume, hena suku magazinage, magazinage, magazinage. Yende hata ze magazinage, ralipva hamwa conteneur izo, ngapvo conteneur ya Kapora Abdou Hassani. Hoseleya, izo alinda kamnika, ngamdru kwamba Shadali, hata wandru wadodjo mala hona mbapvala hama wandru mabwidzi, na pvale zo conteneur zalipvwa. Ola ulo Valence pvahe tsimwambia hewe, e compte yangu bloqué, wana pvanu mimi, e djana hatsi pvanu conteneur, mufanya à peu près conteneur 10 par mois. Ola kadjanilipva tsimwambia, yangu nilifanya ba ola ronilipva. Ola ngu nilifanya, yapvo mimi ngamina maka ganya 4000 euros par mois. Sha pvo mimi tsibloquewa, sha pvo usiku yeye, hadja ntsina mapesa tutu, par exemple, sha ize conteneur zahizire mwa lamanda 11 000 euros, tsimbo nsinye nilipve, ngamlipvo. Ngamina ze preuve. Harata na fumila mdjo koranga nilipve, na pvo wewe déjà tsilipve lamanda za Surestari Moroni. Na hula mdjo kwadja nulipviye. Wale uka udjo na bweze compte ma, yo parenthèse ikao ngaridjo udja mwa hadisi yo. Donc, izo problème ikao, le weyinu compagnie uyo tsena. Hunu, amtsone, amade exemple yo uyo, uyo, uyo. Conteneur. Hama billet d'avion, nge pasha wandru waili. Ye conteneur yo, yende o port, bali emndru handa na wasilo port, wafanya valider, wapasha waili. Ola wa pvili hadja dja pasha dja mwa, kuna udjo pasha ba uso pashia. Kutsina billet. Halafu wadja warenge la conteneur yabaki waitsanganya harimwa billet ya mndru mndrwadji. Zende zibloqué. Zindja lamanda. Kwatsuhandza wakubali wala Maersk walipve. Halafu wadja wareme compte, ngodjo hundra ke compte lazimu ulipve 5000, sha waremwa lamanda ya 8000, ya Surestari. Wandru wabandonné kwatsulipva. Parce que hunu, wadja wafanya shana sha ukaya, eka ngapvo problème mpaka Londres. Kuna udjo washitaki. Halafu wawo, hunu tsitsaha avocat wa maritime au niveau ya Farantsa. Ngawo wararu kapvatsi mndru kubali arenge ya Marseille, wamba yo combien, ye hudemande mapesa, ye combien, 20 000 ya ke tuna intéressé, mpaka 500 000 euros ya contentieux. Yadja renge pourcentage. Ya mavocat kutsuna avocat. Donc, apvo kutsuna udjo accéder au droit. Donc, ize problème izo pia, izo ngazi posé hunu, zitsongeza ukaya, iyo nde responsabilité ya Maersk, ndo ukaya yarenge n'importe qui, ya commandé conteneur, halafu ize, wedja foti hunu, katsukubali, yenda hula, na pvanu sheria sha kifarantsa, mndru udjo bloqué marchandise, eka ngudjalipvwa, sha nde eka marchandise ya mndru mdzima hama mimi. Mimi Darwesh en tant que transitaire mandataire, mi tsi nde mwinyi marchandise, e mwinyi marchandise wambwa shipper, ndo landzo wambwa Konesima, nde mwinyi Konesima. Mimi, je suis un mandataire, kama mdjo nikamanda kaya, nikomande conteneur ba sha mdjo djilipvia. Mimi mdjo hamba mdjo djilipvia, tsinike facture. Hau nikomande ye ulipve, eka tsinike mapesa ngamdjo lipva. Eka ndja nike mapesa ntsina ulipva. Sha pvo le weyinu kale wowo halipvi, kutsina ruhusa uziya yalipva, bahari mndru mdrwadji ntsu mdjo kadjalipva. Yo responsabilité nkuu ya Maersk, sho tsi nde sharia sha Farantsa, yo tsi nde convention de Bruxelles, yo tsi nde règle de Hambourg, y a rien dans tout ça. Sha, oliyo ngena position dominante, karitsina madhwamana, kapvatsi commissaire d'avarie, kapvatsi commission de litige, y a rien au port. Halafu waswili hula tsena, yo nde secret. Mndru kadja shindo lipva fret, ba ngondo hatse conteneur hata ifanya mezi 6, udja mbwari ulipve 10 000 euros ya Surestari. Kudjalipva, halafu ndo wafanya vente aux enchères. Halafu vente aux enchères, qu'est-ce qui se contente ? Uhandise départ, mise de départ, de mapesa la douane. Wala wandru wabaki hata, wadjalipva la magwidzi, wende watoze conteneur mwa mnada, warenge wende zawo, pvangu mimi tsibaki pvanu nde ya Maersk tsidjo lindwa. Ndjeni lipve. Yo nde responsabilité yahe la douane. Na pvala kanu kufanya vente aux enchères, lazima wafanya commission. Ya uyi regroupe e ma chargeurs, ne sirikali, ne ma armateurs. Mimi tsila Lomé tsiono, Lomé, yeke conteneur wa, kukodo nda tamba uduso kiyama, 30 jours, kedjalipvwa ngena problème pvwaha zone ya vente aux enchères. Wandru wenda dépoter conteneur, wandru wafanya commission, wandru wahuzu, wandisa par décret de correspondance. Heni mndru yahuza pvala kadjalipva la douane. Nguhulwe mba hindru pvala, wandru warenge walipve armateur randzi, nge sala ndo, mndru nda djidédouaner harenge, hawa pvahiza nde mahala hundru hadji. Yo nde commission ya contentieux. Kapvatsi commission ya contentieux ya urégler ze problème izo Komori. Halafu, kapvatsi mndru atsonda ze problème izo zontsi pia. Donc, sha izo nde kandru wakati wafanya mpango. Ngamunikoni exemple. Leo inu rifanya conteneur, rizilipvi. Ya mwana mapora Beirut. Washihetsa. Ze conteneur zo rizilipvi. E dossier yo kaushi handani, ijugewa ni juge Junaid afanya hari, bandu kamba référé tsi djindri ni, je sais pas. O muhimu yende ijugewa. Yamba apvo ladhimu ibulwa. Ritowa ze preuve kazi kodi rilipvi, za Maersk, ye conteneur ibulwa. Hata ngamina barua Aminu hamba kana mrentsi mtsudo bloquer, hawapvesha Maersk, hamba na mrentsi mtsudo bloquer conteneur zali baba ngamritambishao. E mndru ndaye waye, ye dossier ndiyo uyo, ye compagnie ndiyo uyo. Eza Beirut zibulwa, sha eza Hasani. Ho Hasani, ho ndahupvini. Ho Samba. Kazidjabulwa. Ani koma, na pvanu pvwamba nuka amba jurisprudence. Eka ndrongoo zinu zo ufanyihana, wandru kwa juge, wandru range jugement ila warumia. Zihisa. Ripvahiza na beni la mwana makupara sultwani, wa Shinyadombweni ya Mahame. Le beni lilo rilipvia 11 000 euros ye fret. Ridja remwa na l'amende ya 1900 euros. Ça fait à peu près 13 000 euros. Lihulwa ha 13 000 euros, yo 26 000 euros. Ne ze frais zadunga apvo. Izo waswili 30 000 euros. E mana, rwadjiri mashina kwa pvahize mabeni yao. Ridja hula conteneur waswili warenge conteneur, wawamiza djumwa le beni watafwada. Waka gari yapvo la mbeni, zindru zilipvwa. Riwono Moroni terminal, na mribule ritowe zindru zitsangamiye waharaya. Na muhime rilibere conteneur hentsi mrenge mtsiriye l'amende. E mwinyi amba ntsilipve, riziye mapesa karidjalipva. Parce que waminyi volontaire, ils ont volontairement cassé. Rifanya contentieux rundo mahakama. Eza djiri hindri. Spanfreight amba ka sisi karina udjuwa ufanya ndrongoo, parce que sisi, Spanfreight, sisi ma agent mandataire, si omwe mwahatru eke meli ndjia, rihule le gashi ritiye, rilipve ze frais de port, sha karitsina responsabilité. C'est-à-dire, wanu wanikwa contrat ya exploitation, ya licence ya exploiter e ligne maritime ya Komori, sha kapvatsi garantie. Ele weka ngapvo responsabilité, ngaridjo kana dahu. Iladhimu haina compagnie yaka uladhimu ifanye hazi kombo, parmi ze mesures djoko proposer pvanu. Iladhimu ke ngwana compte opérationnel, ukaya kale ngasina contentieux, ngaridjo nda ra saisir pvala. Na pvo ze meli zidjao Moroni tsi nde zahao. Sha ngwasisao Ndzuwani, mana ndo walo ne monopole ya Ndzuwani, halafu, ndo walo ne, comment on dit, la manutention en juin, ngwadjo pvahuwa pvale meli yaho kena udja hunu, halafu meli ya Spanfreight nidjo kubali ze conteneur udja hunu. Donc, kuna udjo saisir meli uyo. Tu ne peux pas. Kuna udjo saisir meli. Donc, apvo ngawuna jugement ya papier toilette, huzingara kuna paro udjo saisir Maersk. Hudhulumiwa basi, comme ça, apvo bahi zikiri, zisa. Iyo problème ya cadre juridique. Ilo mntini. Ngapvo problème ya mahakama wayo. Mahakama ngamina juge, pora tsidja budu ndopvi kureka usoma Maroc pvadzima. Hapvahiza gari la hamwa ye conteneur ya marehemu Murera. Ye conteneur iyo yeye waye kadjalipva wa budu uwe mndru yakaomba iza le gari kadjalipva. Sha hari yapvo yenge na jugement, hende hasinye pa, hareme signature. Hende apvo conteneur ngele gari la hati mapoze nde zahe wo juge. Donc, ngapvo na wasaya tsena. Ndeheli iyo, ndeheli iyo. Leo kutsudjuwa ubaliya wewe. Wendo wafanye dossier ya hubuliwa, mndru ndo adjikikabuliwa. Ya ngaridjo rindjiye harumwa ila raison yaka utsongeza ya pvili, ya handani. Ndapvo ka Maersk, ani ye sirikali waheze bei. E ya pvili, ngapvo ze problème za hama juge izo, ikao ye chapeau izo tsi zirenge na Daudu Halifa, harumwa intervention yaifanya en direct, yaka uonesa, parce que waka problème, si vous avez remarqué, le mois de janvier, février, ze conteneurs pia zibaki ndzo ngazidjaka udja Moroni, wandru kwadjaka helewa. E ma armateurs pia wafanya solidarité avec la compagnie CMA CGM. Paraît-il, ya ukaya ngapvo commerçant mhuu ya commandé zireo mabawa. Hapvahiza harumwa e meli iyo. Hawaswili Moroni. Kadjalipva ombahizo. Hende haono mahakama. Hafanyiliwa. Mana ngapvo article tsidji 909 tsidji ndini, ya code ya he tsidji procédure civile, iwonesa ukaya ka ngapvo urgence, kazi nunga djo minya, nunga djo wola, wanu ngwa buwa wa libéré. Halafu nge wandru wadja jugé wa wendo lona haki, utsona haki. Yapvo ka jugé kapvadja paro jugé tsena, mndru wenda hende hafanye jugement iyo, hadja habuwe conteneur kadjalipva hata rengi mabawa yaho hatowa. Iyo nde yatsongeza mois de janvier wandru waka piya warudi. Yapvo iyo hambwa sirikali ya mabandi. Iyo nge ndja harumwa ila crédibilité yahe ntsi ne mahakama. Halafu emara matora wandru kainduke tsina mana, repvahiza ngwadjo fanya papier watowe, sans rien du tout, qu'est-ce qu'on peut faire ? Narizie, wazia kwatsudja, Dali, watrende hazi ya hale, Dali nde atrende hazi ya. Sha Dali, woye kadopvahiza nyindji hakuu. Na pvo we spécialité yahe, Ndzuwani, na Moroni, anda mwa Océan Indien. Wanu, tsa wanu maesike ndo wadja wazia. Yapvo apvaha inu pvo renda situation ya monopole. Parce que apvo yabakisha wandru kwamba Workline. Workline wao hawo she conteneur wuyo hunu Farantsa ngwa itowao. Nde conteneur hayo she, pvo tsina chauffeur djo kwa hibalia, pvo tsina la douane, pvo tsina commission yahatru si ma transitaire, rien du tout. Nge conteneur ngiyo 6800 euros. C'est-à-dire, uka udja hangeza 750 euros ya transport, yapvo ngawendo wafanye 7550, wende wandjeze 120 euros douane, wende wandjeze na 300 euros ya commission ya transitaire, yapvo ngawendo dans les 8000 euros. 8000 euros. Conteneur. Yo nde le moins cher, si ma transitaire, yapvo imagine wone mndru warenga ndani kiwandru. CMA CGM, c'est pareil. CMA CGM, actuellement, le conteneur, il est dans les 6200 ou 6300. Wetsina ze frais zontsi pia. Yapvo ye tarifu nge varie entre 8000 et 8300. Harumwa rondo mwa période ndo tsumu. Halafu tsi bahi tsena, apvo mndru ulo na disponibilité ya upvahisa zindru apvaha inu wo weki. Workline uwo ngwambo kaya ngandzo ulipve pia. Ye mapesa ngiya hunike conteneur vide. Nasi ngaridjulano zo Komori. CMA CGM, uwo ngudjo kubali urenge 50%. Djo ulipve 50% 7 jours après le départ. Sha, kapvatsi place. Apvo rikandza rika charger conteneur le 31, tsi commande conteneur sita. Le 31, yambwa mpaka de le 24 février ndo pvwalo place harumwa meli. Na apvo ze tarifu tsena ngazidjoka urévisé à partir ya le 16 mars. Ngapvo djoka uka hausse. Mana ila période wakubaliana na Macron. Kangwa puwao, ngedjoka uheya. Ye prix ngi va augmenter. Apvo ikonto ngedjo hata 10 000 euros. Ngaro ndahu. Haina mndru ulo Farantsa apvahiza mbali nda Komori. Uwo tsi mndru tajiri. Sha uwo mndru sikiniyo wala wala uhulwa. Mana pvasi rirumwa. Halafu, yele we udjoka kubali yapvahize bidon. Ila ka upvahisiwa ha 100 euros, lipvahize 200 euros ndo. Parce que conteneur ka 5200, apvaha ngiyo 10 000. Yapvo nge lazimu, yeheni mbando lipva 100, lipve 200. Ye udjoka kubali lipve gari, 2000 euros ndo. Donc, yapvo, ye de sirikali wiyo, itsorenga pistolet idjifungwe mindru. Parce que apvo déjà kapvwana henda mba hindru Komori. Yo nde handani, kwatsina recette de, port bani heya Moroni, wafanya mfumo wa kamili wa bo conteneur ndzima. Montsi, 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 montsi. Yo port ya kamili, yo na maduwani, ye brigade, tijinobi. Yapvo ngaridjoka nda bo wa Komori. Harumwa hadisi inu. Donc, ye situation yo ngiyo grave, ngapvo problème yahatru si ma transitaire, ngapvo problème yahatru si ma client ripvahizao, ngapvo problème yahe compagnie wiyo, ngapvo problème yahe la statut yahe agent ikao nde yarumwa. Yado lahiki ze conteneur. Katsina pouvoir hata ya urenga mapesa. Eka udjwandza ulipve iho. Par exemple, udja ulemewa wo mwinyi. Wandzo utowe mapesa uwalipve. Wabuwe conteneur hata djoka udelewana ne mwinyi hunu. Kwana udjo urenga mapesa. Kwatsina statut ya hankese mapesa. Wabule dossier. C'est-à-dire, apvo ils ont rien. Katsina hata ma pouvoir hata urenga mapesa. Heli nu, hentsi wabule conteneur. Ils ont pas. Halafu tsena, idjeri tsanga ine problème yahe mahakama. Ya ukaya, eya tsulipva. Ngubuliwa habuwa. Eya lipva katsubuliwa habuwa, eka habuliwa we habuliwa. Ngapvo partialité. E jugement rumila we, tsino djurumila we. ويل للمطففين. Donc, vraiment, eze ndrongoo ngizo ndziro de tout au bout. Apvaha ridja rende, pvale normalement, harumwa ntsi. Ye mndru kotarumu. Ye mndru kotarumu poro, woyo hambwa ndo. Woyo hambwa autorité yo mo yahe daula, ila pouvoir yahe daula. Ila sawa ne armée, parce que ngosho pvwa hamndru kwambwa commandant, pvwa hamndru kwambwa capitaine. Ça, c'est des vocabulaires militaires. Uwo nde utarumu, haina mndru ulo ho poro hula. Hama nde aviation civile, wo ndo ko recevoir eze demande ya ukaya meli fulani ngandzo idje usiku fulani. Halafu ndo ko urenga hata harumwa pvaka wewe nde aconnier, ani manutentionnaire plutôt. O manutentionnaire wo ndo djoka nda wapva huwe inu. Ye ndo djoka udécider wakati djoka undjia, ye ndo djoka utoa ordre ha capitainerie. Harumwa pays lo libéralisé. Wo nde utarumba hende renda, hunu Komori nde renda mba hindru ntiti. Ya iho kwa djana mala, ngondo kantsi amwe APC yo hundjia, wende uparisa wana wa sheshu na 900 heni mdru ngena ticket. Wende wahele bisi, wende wahele gari kwatsina mana fanyao. Hata ila resi ta magazine agenda nika Moroni Temiale wamdjere. Ye wo ngwana mana hindri. Wanadamu 1900 na directeur na porte-parole na tsidjindini. Il faut rien du tout. Ngasina inu pouvoir yahatru, parce que pvala ze magazinage, harumwa Océan Indien kamili, ila yoka responsabilité yahe chambre de commerce, zila zahatru, si ma commerçant, zila zahatru. Leo ngasina ministre wa transport, ikao ye haka OPACO, hakaya président wa chambre de commerce, ngudjuo ze ndrongoo zontsi pia. Magazinage apvaha inu, wala mi ndjaka udjo kaya zila surestarir koliva, zila zahe daula mosho wakati pote yakaya watu na makana, mwende mwaone Mamadu, na mwende mwaone Mamadu. Tsidja tsika ufanya, tsika wa système wa bundjilio la compagnie kwamba Hapag-Lloyd, wakawonesa kaya yentsi, ndo wa décidéo, kaya ye à partir ya dele kuntsi ya ntsi hukume, ngamdjo ndo lipva. C'est-à-dire surestarir zila udécidé nde sirikali, sha tsi nde compagnie. C'est-à-dire apvo compagnie kara, eka sirikali wamba kana fanya ntsi 21. Mana sisi wakati mwedje ngo mbidi. Wakati Sidonia ibloqué. Kartsina possibilité ufanya procédure za haraka. Wo ndo ladhimu warinike délai ya 21 jours, bahi sirikali ndo wapvunguza. Ye tarifu wakaza nde sirikali, mapesa na kesa nde sirikali. Irende ha douane ya pvili. Ngapvo wandru wendji wafaita sobu magazinage. Na izo sirikali yo ndo watarumwa djo hundra possibilité warenge ze ndrongoo izo. Donc, yo mongoni mwa ize manque de responsabilité zahusu. Rivumbuwa ze problèmes zahatru si ma transitaires. Rivumbuwa ze problèmes zahatru zahe compagnie maritime. Rivumbuwa ze problèmes zahe agent maritime. Rivumbuwa ze problèmes zahe mahakama. Apvaha ngapvo wanu kwamba la douane. La douane ngudjo urenge conteneur ya wandru, mimi Darweshi tsilipvia, tsibwale gari, bakisha dzima ndjalitowe papier. Ngodjo hulirenge, hulihuzu aux enchères. Mimi napvahiza ntsunikwa hata 1 euro wala ntsudjuziwa. 1500 euros ya ngamia, comme ça, zinihundru, kado za ntimizi sita. Ngapvo wasaya tsena wendo wa falsifier dossier. Wabala wendo wandika agence nyindji wadjo wandame papier, wende watowe dossier na bala mi tsina hamba. Bon de livraison. Tsi zingamanyi hakono djo shitaki la douane. Ngwafanya zo ndzao ka isanfu, boro na tarumu hata président, kutsudjua sisi watiti. Basi, halafu ze problèmes zo tsena, yo nde problème la douane. Nde abus de pouvoir, ya ukaya katsina hata mba taratibu ya concertation, tsuka uyontsi. Halafu apvo mi ze délai zahangu ngazibakiyo. Halafu ngapvo problème ya sa tsena. Leo nda wala wandru wadjira nda baleze transit za mkoba. Ema transitaire wa mkoba, mkoba wala wadjuha, wandru wari kwatsulipva loyer, mimi ngamina wandru hazi watsanu, ngamina na charge, katsina hata représentant. Na pvala mweshelo wakati wa Abu Beida karipara kandza tezi no handani, wakati yo ya ezi handani ya Azali. Abu Beida ka directeur général de douane. Haripara si ma déclarant douane. Hena mbaka pvanga rito statut inu yahe, ema déclarant douane. Nge ladhimu, handani handani. Mndru yakane capacité professionnelle, hama nde heli directeur yafanya pvanu, kama lazifanya, nge ladhimu yakane capacité financière, sisi, eka mndru ngena ze compétence, ngena ema client, sha katsina mapesa sisi la douane, ngaridjo mfanyila ni barua, ya ukaya sirikali, wamfacilité ni wampatse ne banki, wamnikeni mapesa. Iyo nde approche yaka ndjema. Halafu tsena kuna udjo unikiwa agrément, eka kutsina lettre ya représentation ya mndru ho pvondze, omwa udjo kaudo hupveshea garantie ya 10 conteneurs. Izo kamala tia pabadi kote iyo kadjaitia. Halafu, iyo ndiyo Abu Beida kandza ifanye. Uwo omwe mndru akauona mndru akana uoni wa vision économique, yakana na fikira, yakahwelewe zidjiriwo. Sha tsi nda wanu leo wende wanange mna CEO wa que sais-je. Wewe comptable de formation, tu es douanier. Udja udjikaza ndrabo kawe douanier ufanya INSCAE. Wewe comptable, we tsi douanier. Hudja udjisina ka udjirende kawe douanier ba ufanya concours la douane uhundru, ufanya na concours ho UNICEF uhundru, hwendeza ho UNICEF urantsi la douane. Urenge statut ya fonctionnaire ya mul ana. Hudja uaffecté wo ha Pakistan. Hwende uono ka kuna djo baki hudja udjezaho, hudja uredjei SORNAV. Uka directeur ya bora SORNAV hudja hunu. Ngedje ladhimu déjà fonction yaho, par votre représentation. Ngapvo mba hindru kwambwa manki, ngapvo tuhuma. Ngapvo tuhuma, si wasanga ruhutuhumu bo directeur. Parce que, Wewe nde ureprésenter SORNAV. Ngandzo welewe ukaya ka conteneur idja. Wo udja mbani kwambwa manifeste. Ye manifeste iyo nde ibaliya uze conteneur piya zahadja harumwa e meli. Zo upveshewa ye agent maritime, soit Spanfret, hau SORNAV kawese MACGM. Pvahe wola agent wahanyu, agent de transit wahanyu, yo henda harumwa Sidonia, hende hasaisisse. Handzi hakaya conteneur 19 ye poids, hata zinu ngo piya, zandziwa pvala magari 19. Yapvo ye mndru wa SORNAV ye umtaru muda we. Yapvo kazi conteneur zidja 20, mwambe andzihe 10, udjo andziha 10, urenge manifeste, uzime, wandzihe kazi zidja ntsanu. Halafu le wenu tsena, indjaba kadelo wafanya, sha yo tuhuma, yo possible parce que kudja pare shamba ya contrôler toute la chaîne, badi wewe. Ngo contrôler toute la chaîne, kiti ka umwaminifu, ko wotsi mtrume. Halafu le wehende ula douane, bo Kamal Swaifu. Wende unome, wolu iladhimu wake pouvoir ya chef de centre, na directeur général de douane, na receveur central. Wandru wao piya wende watarumu. Na we ladhimu chef de centre, wende ladhimu yatarumu wandru walo pvala mwango dju yakana pouvoir de dualité. Wewe kakututsa ngo sote ma chef de centre, kapvatsi hata mndru na idhini. Ze idhini piya ndawe, ye brigadier unome ndawe, wandru piya unome ndawe. Comment tu peux décider les tarifs, hadi tsina contrôler brigadier? Na wewe hamba kaya wende directeur général de douane. Hata ministre de finance, wende mnikozi amri wakati iyo. Halafu le wenu wala wamnome, moto, wala ula, uhe service manifeste. Ngudjoka udja saisisse, zela umwambia saisisse. Harimwa la douane. Pvandru tsi ngarelewao, mana pvandru wadugisa ze conteneur roho pvwandze nda pvwadjoka tsi karina udjusa. Parce que ze conteneur zahatru ziukana magari. Na pvwaka ngiyo na gari ngudjo bari la lihibwa. Kuna ulibula lirohe. Sha pvo wewe ngudjo djusa salama, pvale la tsi faveur yahe eshe. Ila faveur yaho wandru wontsi piya, na pvale zila ndapvo udjoka bénéficier nda. Wallah, ngeri fanya enquête. Kana tsidjo ureka ze conteneur zindji zadjusiwa, zaroha pvo tsina kazibula, tsi za CMA, CGM, hawo tsina zitarumu. Wewe ndo zitarumu Kamal Swaifu. Parce que wewe nde utarumu zanu ngo piya, yapvo izo ngo zadjira pvo piya, kapvatsi trace ukaye conteneur idja, sha hu trompeha. Wallahi tallahi, ngamhundru ko miadi kena katsudjoro hapvo, ngamdjo zitowa mimi Darweshi, ngonidharau ka mi mtiti, sha ngamdjo shinda nunga enquête de bout en bout, parce que ngodjo tarumu izo zilo Komori, sha kuna utarumu la douane ya Farantsa. Hayina pvahindru roho hunu Farantsa nge enregistré. Ngamhuntsizo ngamhuniko garantie, ka mimi ndo hudjo poursuivre mimi. Wallahi tallahi. Mi ndo hudjo poursuivre. Halafu ngu profiter pvala, halafu mndru dja Hamidou Mhoma, président wahe OPACO, yende yahe mwe journal ya la douane, yambe karibu fanya facilité. Quelle facilité? Kamal Swaifu kadja paro renga décision, eka kena ka umwaranje yeye. Nyinyi ngamdjo fikira mabala haranje zila ndrabo, c'est pour lui, et lui seul. Katsufanya mndru katsi ndaye. Donc, yizo ngamhambiyo kaya mimi. Reka tsi leo, reka tsi maudu, reka tsi leo shaho. Namnadje mdjoka udja leo bo Kamali. Mwambe kapvatsi conflit d'intérêt. Mwende mwa décider mrenge recette ya douane, mwi domicilier Exim Bank. E mwana wa président nda fanya hazi Exim Bank. Kamtsona kabo, c'est pas, ça va pas. Pourquoi mwatsufanya appel d'offre heni mrenda libo mala djoka handza? Wapvahe mwana président heza he mwana wahaho nda fanya hazi Exim Bank. Eyo haki? Iyo haki namrambiye. Franchement namrambiye. Iyo hamba conflit d'intérêt généralisé. Nous, on n'est pas d'accord. Iyo reka hufanya, reka hudjafanya ngapvo tuhuma pvo hari. Izo kweli hurengeza, ono kwa tojao, sha ngapvo tuhuma pvo hari. Yo kena ukiri, mrenge mdécider unilatéralement, mrenge mapesa mnike Exim Bank. E mwana wa président nda fanya hazi Exim Bank. E mwana waho nda fanya hazi Exim Bank, e ba ngasi nda hu. Pvanu on n'est pas dans une république bananière. Ngaruonao, eka ngapvo ndo mraoni tsi kartsu mrani. Nous, on n'a pas peur de vous, franchement. Bahi, ngarongoa uze ndrongo zinu zike clair et net. Nge ladhimu wabuhe solution. Iyo ngariziao pvanu pvahanu, nge ladhimu wabuhe solution. E solution ngarandisa Komori randzi. Nge ladhimu wabulwa mba hindru wamba commission de contentieux. Idjo gérewa nge ladhimu APC, yaani Autorité Portuaire de Comores. Inikiwa e pouvoir yahayo ya udirige wandru pia, y compris la douane. Uwo nge harumwa ze ordre za Autorité Portuaire de Comores. Watrilwa mba hindru wamba commissaire de contentieux et d'avarie. Eka pvwadja problème hama nde inu, ihe hamwe contentieux. Nge ladhimu, wao ndo wadjoka urenge ahaku ya heze décision, wadjoka ugérer e arbitrage, apva ya hwenda mahakama. Nge ladhimu hena wakati wadjodja mahakama, nge ladhimu ye kompanyi idjoka ufanya hazi Komori ikane mba hindru kwamba compte opérationnel idjo ulimitewa par rapport à he valeur par bateau. C'est-à-dire, ikane 30 millions, eka pvwadja ngapvo contentieux, ngaridjo saisir pvo rirenge. Nge ladhimu si madéclarant douane, wanu ya agence za mikoba, na izo pia. Mimi ngami tayari riheze plafond ya he caution, 20 millions. Ngapvadjo bakisha ndzima hau mbili, ba isho nde ya hawa weshe pvo kamali kapvatsi tabu, sha namheze ye caution à 20 millions. Nge ladhimu rirévise ye code de douane, ya ukaya hari leo inu hydrocarbure ngudjifanyiliyo ye la déclaration yahahe. Samu, ani ye déclarant des entreprises. Parce que pvanu nge ladhimu udjuwe article. Ye article 113 yahe code de douane, yahe, yahusu ye responsabilité hwandru ladhimu wafanye déclaration douane. Ngapvo wandru wakombwa groupement yahe madéclarant de commissionnaire en douane, halafu ngapvo na wandru wakombwa association de déclarants de professionnels. Ikao wa, pour les entreprises, professionnels des sociétés plutôt. Ani wao mndru mahususu, ya ukaya leo inu, mi wadahani, tsirenge agrément, ya udjifanyila ze déclaration zahangu mimi, ba wadahani. Yapvo agent wahangu katsina droit ufanya déclaration, katsi nde yahangu. Na pvo ngodjo na parisa harumwa e agrément ya wadahani, wapviri divers za mndru mdrwadji. Iyo hambwa conflit d'intérêt entre ya hatru na wala. Na pvanu nge ladhimu créer cadre. Ngandzo cadre de travail. Pvanu déclarant douane woyi mndru hazi, yarenga wandru hazi. Nge ladhimu hama nde manotaire, hama nde maavocat. Nge ladhimu ye tarifu yahe ye maprestataire, ani ma auxiliaire en douane, ike homologué, ipublielwa, pvwakena structure d'exécution. Yapvo ngamdjoka uredjeyi harumwa ila article 113 yahe code général des douanes, waivumbuwa, wamba ukaya, eka mndru ngwandzo kubaliwa agrément, nge ladhimu ya avis favorable yahe association de commissionnaires et de groupement, ya association nge ladhimu itilwa. Mimi ngami hunu, par exemple, ngami hunu exemple, o Cameroun, Niamey, Niger, o Cotonou, wahaya pvanu kwamba BESC, c'est-à-dire bordereau électronique de suivi de chargement. Iyo droit yahe ma association de chargeurs, c'est-à-dire ila rabaka ya droit d'agence hula Komori, yapvo wewe ngefanyiwao, ye groupement iyo, ikantsi ye siège yahawo he ya Cameroun, halafu ye wahana ma agent en Europe, walo agréé ya u éditer ze documents izo. Yo sawa na connaissez à peu près, fiche électronique. Ngapvo hama Congo, Kinshasa, wahama kwamba fiche électronique, ça, comment ? Dossier FERI, fiche électronique de renseignement d'importation. Iyo, mndru ifanya, mndru nikwa numéro hula, ngese le compagnie wa valider connaissement. Yo tula buhari. C'est-à-dire d'abord, libre, ngasi sûr que la droit de transit, libre. Ile karaba conteneur, nge ladhimu déportewa. Hawe, ladhimu ijora pour 300 euros, yapvo 300 euros. Napvo, iyo, nge ladhimu calculer ze droits zahe ma transitaire par rapport à ze charges wa imposer. Udja urambia kaya ngandzo rekane mètre carré nkuu, ngandzo rekane surface. E connexion uyo, e kamwe ngwandzo ka accéder Sidonia World, au minimum nge ladhimu ulipve 80 000 francs comoriens. Ye loyer ya Komori kapvatsi kadroma, ka heni mndru kudjo heze nyumba ya wakatandzao, e la moyenne c'est 300 euros, yo 600 euros. Mndru hazi mdzima kaudandza ulipve correctement, yapvo 75 000 déclarant douane na 50 000. E kaudandza angalia, un transitaire ngena charge fixe za 500 000 francs par mois, reka hafanya hazi, reka hadjafanya hazi. 500 000 francs comoriens par mois, yadja hundra mba hindru, na pvo raha patente kadja pvira pvo, raha inu impôt djindri ni yahe ma petit commerçant, kedja pvira pvo, raha nifu kedja pvira pvo, ondro pe kedja pvira pvo. Donc, kaudandza angalie, hamwa exploitabilité, hamwa mna transit mtiti. Yerenga conteneur 10. Halipvisa zihu 10. Ani apvo, pvanu pvahanu kalipvisa zihu 20, sha ngu personne walipvisa 30, ayi walipvisa zihu 15, wala walipvisa zihu 20, ainsi de suite. Msadjadja. She carton ngapvashona zihu 20 zindji. Yo 100 000 francs. Conteneur 10 yo combien ? Yo 1 million, 2 millions. Harumwa mwaha. 2 millions mwa mwaha, harenge ze charge za 500 000. Au minimum, 500 000. Yapvo ngauna charge hindri, ngauna bénéfice hindri. Ça sert à quoi de mobiliser 3 millions pour gagner quoi ? Donc, ngeladhimu ze tarifs za ma transitaires zirike réglementées, halafu ngeladhimu structure inu yahe groupement yahe ma déclarants douane, imetewa en place par la chambre de commerce. Wafanya délégation de la chambre de commerce. Idjoka uhantsi structure inu. Halafu, soit ye caution, mndru nguko agréé ngutowo droit, hama nde upako, mndru atowe droit 500 000 ya adhérer en tant que déclarant douane. Sha apvo ngeladhimu mndru arikane ze conditions, ka mndru ngena représentant, ngeladhimu mndru achiffre, mndru anikwa droit ya d'entrée, ba isho 2 millions. Pvahe ye groupement d'intérêt, yo ndo idjenda hentsi caution ya 30 millions, ikao, eka mndru hanikiwa aval. Ye hedi mndru ngudjo guse la douane, e conteneur ende zahe, ya collecte mapesa yadje yanike la douane à la fin du mois, ndo afanye la facture. Izo réforme ngudjo zifanya, helilo, pour faciliter. Ngaridjo bakisha watsanu ho waili, sha ngapvo djoka transparence. Halafu haina mndru ikao, hadjoka haherewa conteneur. Ye mndru wahe kadjamlipva, ye ndo udjo lipva yeye, ye armateur. Eka kadjalipva, nguko radiye, ngaridjo ulipva, ritowe, rihuze, rahe djandja mwa surestari. Sisi, groupement ngaridjo lipve conteneur armateur, rigère sisi, on va se faire payer par les clients, après ma clients ndo atsahe transitaire mwidzi uwo, ya wabahiziza. Halafu mndru wola afanyilwa radiation à vie. Là, on va restaurer la confiance entre nous et la compagnie maritime. Handani. Ye djoka ugérer e dossier. Eka ngapvo problème juridique entre compagnie, ngarirengao sisi ze frais de juridique ngarirengao. Eka ye client halipvwa ze 300 euros, si ngaridjo renga pourcentage yahatru rihentsi, riconstituer fonds de réserve. Eka riconstituer fonds de réserve, si ndo djo fanya recours sisi rikane na avocat wahatru, ritowe na mndru ramforme, ngapvo docteur Ali Amada, ikao collègue wahangu mwandzani kusaidia na kado zindji, ngaridjo urenga avocat attribué, attitré wahatru. Rulodjere ze contentieux maritime, ba isho ifo ale à Londres, ngaridjo tsaha correspondance Londres. Uni, ngaridjo kana capacité financière ushinda ridjimpoze. Ngaridjo shinda ridjimpoze, rimwambe directeur de douane katsi nda heliyo. Pvanu, inu amba chaîne logistique. C'est-à-dire chaîne ifasiri apvo izo mayo ntatsanganya helinu. Kuna udjo décider bo directeur ufanya ndrongo bo tsi nasi. Wala ma arbitre kuna udjo décider bo tsi nasi. Il faut fanya concertation, sontsi piya ngukubali. Sha kuna udjo décider halafu nyinyi. Ngeladhimu e code inu changer wa article 113, wandru wa modifier, parce que kuna udjo ukaya samu. Udjifanye ze déclaration douane, mndru wa hazi udjo ka udéclarer wo wahaho, upvahize mvinyo, umwambe adéclarer madji. Wo nguhuro ngudjo déclarer madji, zidjiri. Sha ntsina mfumbuwe mndru. Ye mvinyo indjiya. Eka hapvukwa, hapvukwa, hafote milioni, eka haparisa ngudjo na mwalamanda. Ngeladhimu, watsidoka lien de subordination, baina yahe entrepreneur importateur, ne déclarant douane. Comme ça, déclarant douane, il risque de perdre son agrément. Ardhi tsena apvo ngaridjo créer marché, halafu ngeladhimu société hama Onicor, hydrocarbures, ka ngaridjuwa mndru unikiwa, ne ubénéficier, ne mndru anikiwa ngarizidjuwa piya. Ngeladhimu ize société izo zidofanya appel d'offre. Haina mwaha. Hawanyise, ze cargaison ba sontsi piya ngalipvo patente. Karitsudjuwa ndo fanya zo ndrongo zinu mba. Sontsi piya ngalipvo patente, il faut créer un cadre économique, un cadre de confiance. Il faut créer un marché ya utsongeza wanadamu waenshe mba hazi yahao. Eza saya tsena, monsieur le directeur, hau ministre apvaha inu, ngeladhimu mwende mwa créer direction commerciale, amwe chef des opérations commerciales, wa la douane. Mcréer responsable wahe ma transitaire walo à l'étranger. Sisi ngasi ma capable ya humbeshane liste de colisage complet, ne zindru zilo yapvo, mrifanyiliye chiffrage, riambie ma client warilipve hunu, rimlipveni directement, rimbesheyeni eze papier karilipvi par virement, halafu iwaswiliho, wato, mcontrôle, mtowe. Sha karina udjuwa amba ka leo, we ngupvahizo frigo halipvi 20 euros, ola halipvi 30, ola halipvi 40, kena ukiri heliyo. Hau rifanya ma Senegali, eka e conteneur ngiyo na magari, ritowe magari piya ripvime, esha baki. Ye conteneur ngiyo na 16 tonnes. Gari lokana à peu près 1400. Ritowe ye poids, ritowe magari mana forfaitaire, e zinu zabaki rilipve o poids. Haina kilo, par exemple, 200. Pvanu ngaridjo fanya moyenne par rapport ya hezindru, ritowe poids. Sala ngaridjo upvima kapvatsi mndru djo hiba. Ranyi rasi. Mana ngaridjo, ngamwe manifeste, yo ma ngaridjo manifeste, ngaridjo upima. Ngaridjo renga machine la kodjusa upima. Ridjo kani ngana 60 kilos ripointe. Halafu ngaridjo renge me kilo, zandjia harumwa manifeste multiplié par le tarif, djo wone ka ngamdjo uhiba, ngamdjo uhiba. Faut arrêter de vouloir gagner à la valeur, c'est pas bon. Taxation à la valeur, toujours watso ha différence. Et arbitrage ngiyo nyindji. Narifanye au poids, on fait la douane au poids. Et puis c'est bon, c'est réglé. Comme ça, si ngaridjo kaya contrôle ngudja mkaza mwe palette nipime, zinu djau, rimultiplier. Basi zise. Sha pvanu, o mwe, ngasina idée, hauka ka conteneur ngona magari mane, ridécide ukaya conteneur ngelipva 3500, 3 millions cinq, uko bara mwanya ngamnango 6000, nariswamba ka ngamnango 6500. 6500. Apvo ze marchandise baka upia 500 000. Basi, zise. Comme ça, ngaridjo renga nombre de conteneurs multiplié par. Eka ngina magari mararu. Eka ye magari ya puza, ngaridjo ngeze valeur ya la douane, par exemple. Sha ye idéal nde karifanya au poids. Iyo nde solution ya ufanya transparence harumwa ye la douane iyo. Mimi, ngamfikiri hama kaya, ringe ladhimu ri hamade na hamba. Handani, handani. Nge ladhimu wa mettre commission d'avarie et de contentieux. Nge ladhimu wandru wa limiter ye délai ya attente. Eka ye conteneur indjia, kitsu ladhimu dépasser 30 jours. 30 jours, yapvo ngaridjo fanya commission de liquidation. Idjo tsanganya wandru pia. Prioritaire, transitaire kakadjalipvwa. Armateur kakadjalipvwa. Mndru ya hule zindru pvala ya dédouaner. Haweke client ngondo adjilipve, adjilipve ya dédouaner. Ritso dongeza zisuro stari ne zila mada zinu, ça sert à rien. Nge ladhimu urengeze franchise à 21 jours. Parce que techniquement, kartsi ma capable. Nyi ukiri, nyinyi ukaza da, ye titre, ye date nkohandisa de suko meli yandjia. Na pvale meli ndjia kidjana soba mpaka 3 jours. Sha pvo nyinyi ngamnango date d'entrée. Ndo mcalculer ze jours za hanyu. Yo tsi haki. Yo dhulma. Nge ladhimu rimete groupement inu wayamba inu kaya. Sisi instance troisième position ngapvo direction générale des douanes, ngapvo ministère de finances, ngapvo groupement ya hatru. Nge ladhimu riheze plafond, namna ikao ke conteneur idja, rikubaliana kaya ewa, conteneur ladhimu lipve 6000, edjusa wende zaho. Omwezi wo hifa rifanyile facture ripve shewa, rilipve. Nge ladhimu ke conteneur ba shongo na magari. Pvanu Komori yo tsi kontina, sho isiwa. Sho isiwa. Eka le gari lihibwa ngaridjo wona hane polisi. Mnyezi Mungu adjaala kapvana pvaha heni mapole kapvatsi hazi za ufanya, heni mndru ngutso nda ha polisi, heni pvahanu nga polisi ngutso zilwa. Eka le gari lihibwa polisi ngudjo djuwa. Nge ladhimu Interpol, wende wakentsi hula mini, hula ndo kurenga ze numéro. Walinde ke le gari liro hamana déjà inu kamtsuganye, si kartsuganye, ka le gari liba koporo ganye ndo. La douane katsuhundra, si kartsuhundra. Wala kwatsuhundra wabahiza. Na mwabuliye watowe. Mwende upareni mwende mwalirenge, sha umwe sirikali hundre shahe. Hauna mwende service de mine, mwende mwahantsi Interpol hono pareni. Sha mtsi mndru riba lola douane mwafanya douane ya pvili, hari mndru ngudo yalipve, inu ngiyo flou, inu saibiri, ndjaporo shia. Ndjaporo sha papier. Ya wonesa ka le gari kalidjahiba udo pvira, hama extrait de naissance. Inu ifanya juzi, rudu fanya nyirwadji. Pvanu ngasina ndahu, kreje, hani pvahanu mapesa, mapesa. Faut arrêter zi histoire hama ndizo, rirégler ze problèmes zinu. Ze solutions ngizo zindji. Iwa, pvufate ngizo zindji. Sha nge ladhimu riorganiser mba hindru kwamba états généraux des transports aérien, maritime et terrestre. Rifanye katiba rihentsi, ye ulo na droit fanya taxi ndo. Ye taxi nge ladhimu atsanga wanga mtsaho mapesa, il faut harumwa daula andzo ifanye émergence, ye droit de, ze droits indirects, c'est-à-dire la douane, yo représente 16% mwe budget, nyingi ifanya 80% mwe budget. Ngamurisi exemple hama nde hanyu yo, mwarenga mwafanya monopole, mwarenga mwanika Exim Bank. Na mwangalie recette yafanyiwa, par exemple, 80 milliards. 80 milliards de budget ya mwaha djana. Harumwa 80 milliards, 60 milliards zo recette indirecte za la douane. Imaginez ule Exim Bank yamba ka ngudjo renga 1% ya 60 milliards, yo 6 milliards. Ye mndru hama ndo ngena droit, ngena droit ya, yani ngena besoin ya upatsa ule mapesa. Il s'en fout. Parce que rien que ça, c'est au-delà de tout ce qu'il attend. Mimi ngamfanyo appel pvanu. Haina mndru yarenga mapesa Exim Bank, bo Mkomori, mtsiyalipve ba yawe ho wa Komori. Mtsiyalipve na mwambe mi nahamba. Na mtsiyalipve na mwambe kaya nyinyi ngamrenga mapesa yahe sirikali yahatru rilipvao, kartsulipva, yahamba Said Mohamed Darwesh, mtsilipve ba la hatru. Hau yaribuliye ka heni mndru ndalipvo maladjo kahandza. Yabale papier yawanike. Hau yatromwe trésor ya daula. Sha na mziye. Mtsikubali mwende mlipve deni le bele mapesa la hatru 60 milliards. Ba sho warenge 1%. 1%. Yo 6 milliards. Ye ungu tuko patsa ndrudje, yeye. Pourquoi mpaka ndaye, yeye, ngapvo Biki, ngapvo tsikindopvi, ngapvo tsikindopvi, ngapvo Meki, ngapvo djao. Pourquoi mpaka ndaye? Bahi pvanu si ngaronao, karidjafa matso, wala sisi mabubu, wala kamdja kaza scotch. Sha ridaza, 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 ngamfikira amba ngari mraoni, sisi rilemewa. Apvo ngarambao Wakomori wadjuwe. Tsamba Wakomori mtsilipve malene ya Exim Bank. Ba yala hatru nde mapesa mrengao munikiwa, repatsiwa. Hawaziye, wanange mapesa hatru wapveho trésor. Watsuna bari faux billet, et qui dit que faux billet. Ize risque zo zindji, pourquoi udjo kofanya faux billet? Pourquoi mdjo konanga mabwidji mhote trésor ambe wandru wabadile mapesa na faux billet? Yende raison maweto kama loswefu. Hamwele tadjia haho ila. Ko Mwenyezi Mungu hadja kudja porofanya appel d'offre. Sha hena no kati wala bundjilo mpaka retadjia na ngapvo assemblée générale, ngapvo assemblée populaire. Udjo lafanye kakali mapesa sha mpaka onde hula nda uta mapesa hula katukeza intérêt unda hwendji. Yende la komba conflit d'intérêt tsena. Ngono. Haina katolo bundjilo, retadji, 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 na pvo zile teli ngizo zindji, ngapvo Misamihuli, ngapvo leteli kwamba Mwana Liza, ngapvo leteli kwamba tije, et pourquoi tsukusale girika mpaka retadji? Narambilwe zinu ngulu nizo pvanu. Bahi sisi, ngarimwambiaoni, ukaya ngaridjafe matso, ngaridjafe mashishiyo, ngariwonao. Apvo nge ngarimwambiaoni, mimi ngamnikoni miadi. Ye dimanche, idjo udunga ngaridjo uvumbua. Ngamdjo kauzi nanua. Ngamdjo renga usiku. Ndenge code général des douanes inu. Ritafiti. Ripropose ze réformes. Ngaridjo upropose ze réformes za lazima zifanywe autorité portuaire de Comores. Ngaridjo udemande ye cadre réglementaire. Hamwe direction maritime. Iza lazimu zifanyiwa hena compagnie djo kahodja ze conditions. Nge lazimu au niveau ya mahakama. E tribunal de commerce, wakane détachement spécial yahusu les affaires maritimes. Ne transport ya avion, apvo ndja wadiwaza. Prochainement, ngaridjo hadisa mwa hadisi za Comores Assistance. Na aviation civile ya seri. Ngaridjo utowa ye dimanche idjao, ngamdjo ka utraiter dossier lourd ya Comores Assistance. Très lourd. Ngaridjo uzamba na manga mdjuo, marehemu Souley Sila ngosuka karoha bwana tsi 90 millions ya fonds de réserve. 90 millions. Yawe suite ngamdjo hidunga. Ngaridjuwao, wandru wadja wamba ri ngwahuzo magari, wadja warifanyila devis ya 11 millions, wamba ri rwanike acompte ya 6 millions, na pvala le gari ulo ha 3 millions. Yaani, sisi rika mnika mapesa hatru nda mlomba za jarulize, adi dédouaner. 3 millions, nde le gari heli la hafa. Hama nguruhulizo Toyota Corolla, rero, ay, Megane Break, rero Toyota Corolla, tsidjini ni. 3 millions, ridjarambwa kaya rikauto acompte 6 millions. Kadja kandari mnike facture bashe, bala facture, urere, omwe pvanu mapesa. Henda bale facture hadja rimnike 6 millions nda hulu hadja renga rendzo rimnike 11 millions bwanadamu. Bwanadamu, yenga sinda, wende yapvo Komeri, ngotsoishiya hari leo kwapveha mapesa ya tenue. Burhani wo urenga mapesa, habalenza hali kita mkodo leke gari poro zibaliya. Watolo mapesa hari ya tenue ngazidja paro hudja. Wato, ngapvo nungu msadjadja mwindji. Bahi izo le suite, mami djo djirenga parce que mimi, mndru hazi wa Komeri, emba bina ishi Komori, emba bina kaya Komeri, apvo nge tsidja tsifanya mkataba Farantsa pvanu nisaidie Komeri, ntsina besoin. Ize ndrongoo zidjiri, halafu ende undri haka apvaha ze ndrongoo ngizo grave. Apvaha inu, e directeur nome ngufanya hamba pvala ngufanya ukumbi. Hena usungu tushiya séminaire, émergence 2030, hamba pvala mndru uvotiwa. Irende ha ani, puisque président waye, nge harimwa événementiel, inu gouvernement événementiel, nge harimwa campagne, wandru piya ngwafanya campagne yake. Irende ha ani Mungu tunu ngwashinga zidja mapvale na twarabu, wandru madzadze wala likwa munu, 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 hani mwandzo onesika pvala ngena ngona mfu hindri. Unu hantsi wapvo ufanye hazi kudja mbodo ufanya mabundjiliyo. Wanadamu ngwao mwa 50%, apvaha inu Komeri toujours ngwalipvwao 50% he hazi. Na apvo ngwatsuko recruter toujours. Koma urenge uro wanadamu wendjeze, utso, subhanallah. Wastaghfirullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ye suite ngaridjo kaza Komeri, ngaridjo mwambeni za Yaseri, ne conteneur ila, ngaridjo mwambeni za Jean-Marc, ngaridjo donga mwe domaine avion, sha haina dimanche, ngaridjo traiter sujet transport maritime aérien. Iyo nde domaine yahangu. Reproposer solution. Hama leo tsi mwambeni ndo kaya, ho régler problème ngandzo restaurer confiance. Pour restaurer confiance, ngandzo mahakama, ngandzo compagnie maritime, ngandzo sisi ma client, wapvahizao ngasi ma transitaire. Tout le monde est concerné, tout le monde est mouillé. Ngandzo problème za, yaani, yo confiance hatru, ngandzo mkontsi, hayini mndru kandzo yoka transitaire la Komoro la mindo handa na ndzima. Mnyezi Mungu yadjaanlia kaya hangu mapesa hangu kamala renge. Ntsina mapesa, ntsina agrément, hani boho. Ba tsi babuha, sha c'est pas grave. Ngamwenshi. Ngeladhimu rifanye namna ya uréviser code de douane inu. Ba ketsi ndjema. Ngeladhimu pvwake transparence. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanama, ngamumbesheleni marahaba, haina mndru ikao ngurishiliyo pvanu, na haina mndru ikao nguelewo ze fikira zahatru, ngarimbesheleni marahaba, nyinyi wandru ikao, ngamrinikao courage, rivumbue ze ndrongoo zinu, zikidjo ubadili. Ngarimbesheleni marahaba mendji. Na nyinyi mtso d'accord, ngarimbesheleni marahaba, ngandzo mdjuwe ukaya kartsuwana ha intérêt zahatru, nous, on s'en fout. Mnyezi Mungu yadjaanlia ka sisi ufa maha 35, mimi ngamina 44, ntsuka sibakisha na mingapvi. Sha ntsuhandzo wana wahangu wadja hundre situation inu. Wala ngamrengo miadi, ya ukaya ntsufwariya, wala baishwa tsi djindru pvi hanipara, ndjadjo djani ndjia hamwa sirikali ya ola, inu kawo itsudjoka udjuha. Tsena, ntsutsaha hata mba hindru ya hanyu. Sha ngamombo Mnyezi Mungu mbadili. Ngamombo Mnyezi Mungu mbadili, mhozwa ni Mungu ba hata Mnyezi Mungu haubuha Kur'ani bo Azali. Mnyezi Mungu haubuha Kur'ani, na katona ndo vumbu Kur'ani, hatsubuha ze aya. Haubuha ze aya hanyu anyi kutsuka uzitowa. Na we mndru aka mnashioni. Yo alama nkuu, eka we mnashioni yo alama nkuu, Mnyezi Mungu haubuha Kur'ani hanyu anyi. Hena katona ndo merongo kutsupua mwaha. Amba Mnyezi Mungu, Mtrume Isa ula Katoliki, leo udja kandza some wallahi tsi djinda hubi, udanganya, danganyiha, udanganya ze mbingu, wo Mnyezi Mungu usha tsi ndawe. Ha Mnyezi Mungu haubuha Kur'ani hanyu anyi. Eka kudjarambuwa, yapvo raha kuna urambwa tsena. Usuku tsoka urongowa hudanguha, pvala Mnyezi Mungu hakandza undisika hata ze nvu zaho izo kutsinizo. Mimi zuka pvanu, ufe. Hudjusa. Kudjarambuwa. Apvaha inu nadjo ubuhe Kur'ani hanyu anyi. Yapvo eza dunga pvo hindri. Raha kazidjapvira. Ngodjo utawa ustaghfiru, ure Mnyezi Mungu, ubadili wo mwendo ulo nuwo, ba kapvatsi mndru aparo nga mwanadamu, sha undru nga zitrendwa. Zitrendwa zaho ngizo zi, wanadamu waranga ngo wayi, ngeladhimu ubadili. Wassalamu alaikum.